Folktale Manipurbu tabiriba khwai pumnamakpu ehanba maktada ehakni koknono khurumjari. Channel asida nungairaba phungka wari macha paurongna chingba kaya ama puzarake. Amadi mayamna nusibiduna channel asibu like, subscribe amadi share tawbasu kawbidanaba haizari. Ngasi puzarakliba wari asigi mamingdi Tinnakhidraba lambi. Chaubal Chuzapurgi Maitai Khul amada laisaba misak amani. Don Thoi mahaki imung manunggi awanungaigi wari liduna hek tanazaba marupni. Manipurgi mihat mipunna maram oiduna ban strike marak asida suzanomzaduna jara nungkhangna zariba imungdadi nongmagi phibam suksilakpa mahogsani. Mizoramda laibase yamna nungai irang su laite thabak khusuman su yamna wangi haina chaubalna Tonthoi da hairakpani. Chaubal ki wa tabada Tonthoi na hairaki. Mafam aduda chattuna amuktang laibak yenglusi haibro. Aibudi yaine. Adu oiragadi malemdo hobikhisidana. Aikhoi ahum surabadi pangal su khara thoklani. Mana naha haibado thokle. Aikhoi ani gisu mateng oirani. Makhoi ani malem gida laami malem lairabi lukhrabi machani nupi angang di lairi makhoi ani na Mizoram chasi haurubada malem da nattana mahaki imung manung bubada wazarabi mamanasu langfei thoktuna stel talubana yungi awaba khasik ko katra khanjaduna harau na yabirakli. Aphaban numit thaban ama yengladuna makhoi ahum khongsalakpana mathangi numit yungba pung mari khara helap tawbada aizolgi katalada thunglari. Maitai macha sing yawba furniture workshop ka khangnaba leibibra. Chaubalna tukal phamlibi nupi aduda changsinduna hanglami. Nupi ado Nepali oiramali makhoi masin amada amana hangnaraba matungda yamna ningthina hindi da khumla ami. Khangi. Aduga nupi amada kudombi thillaga hairakhi. Naha maikai asomda chatkadoribra nangna amata lambi takpiramo. Asumna Nepali aduna nakhoi nahaka chatminnakro mapam ado mahakna takjarasani. Adudagi makhoi ahum ado nupi aduga punna chatminnakri. Usufam yauri Chaubalna pakhang macha amada hanglami. Ibungo sida maitai macha kayam thabak suba yauribagi. Pakhang macha aduna maitai macha yaurambani adubu hojikti loina thokhiduna amatabu leitribo. Tanja aduda masa yamna nanba tai punba nupa ama thoraklaga makhoida hangi nakhoi uba khaiba ngamgadra. Aigi maru police amagi uba khaigadaba khara lei. Makhoi so chingnadana khumlami ngamgani aikhoi khaizagi. Maduda nupa aduna numidangduda police nupa dugi mayumda putuna laami. Mafam adu yawbaga nupa adudi makhoi thamlamlaga aduma khankri. U khainaba kuchu kulai sing amadi makhoina mafam aduda thong thaknaba koli amadi chana thaknaba polamna yelakpa sing hidak langthak pumba apsilladuna makhoi ahumbu thinnanaba mi thorang tawruduna thoraklami. Aizoldagi kilometer kunmuk lapna leiba khungang amada laktuna thunglaba matung nupa adugi mari mata thokpa miyoi amaga loinaduna khongna amok phana sangna chatlaga suklaba umang amagi jingsep amada makhoi thunglari. Mafam aduda uzaw khara paiduna leirami. Adudagi thoina laptana makhoi manga changduna mafam saba ama yenglaga makhoina lainanaba khangpoksang macha ama kabak saba loiraba phawba leiramlaga makhoi ani amuk hankhri. Mathangi numitni thabak sufam sem saba loiraga laitin khuramzaduna u khaiba haurakli. Adubu malemdi masa nungaite haiduna thabak maphamdagi halankri. Suba yaba khara suramlaga boy anina halakpada malem hiptuna leirami. Masado yamna ngamdaba mali.
ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯂꯥꯌꯦꯡꯒꯗꯕꯁꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ? ꯂꯣꯜꯂꯤ ꯐꯥꯎꯅꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯂꯃꯤꯠ ꯇꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯈꯪꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ, ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯄꯣꯠꯂꯨꯝ ꯑꯃ ꯊꯣꯡꯒꯠꯄꯒꯨꯝ ꯊꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯄꯨꯗꯨꯅꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ 8-4ꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎ ꯁꯠ-ꯁꯠ ꯐꯥꯎꯅꯕ ꯌꯥꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯔꯩꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯂꯥꯡꯊꯛ ꯈꯔꯁꯤ ꯆꯥꯔꯒ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯂꯦꯞꯅꯔꯤ꯫ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯑꯅꯤꯅ ꯋꯥꯔꯕꯁꯨ ꯋꯥꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯦ ꯁꯨꯕ ꯌꯥꯕ ꯈꯔ ꯁꯨꯖꯟꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯃꯥꯂꯦꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯕꯗ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯆꯠꯊꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯐꯝꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯐꯤꯚꯝ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯣꯛꯆꯤꯜꯂꯝꯂꯤ꯫ ꯐꯤꯚꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯍꯜꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯃ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯂꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯂꯦꯝꯅ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯉꯝꯗꯕ ꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯂꯩꯇꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯋꯥꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤ, ꯅꯣꯡꯗꯝ ꯊꯤꯅꯁꯨ ꯇꯝꯂꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ꯫ ꯃꯁꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯇꯝꯂꯛꯄ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯇꯝꯂꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯦꯠꯅ ꯆꯥꯅꯕ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯈꯔ ꯄꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯈꯣꯡꯁꯥꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯂꯦꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯂꯦꯡꯖꯨꯝꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃ ꯀꯣꯜꯂꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏꯒꯤ ꯑꯉꯝꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯀꯌꯥ ꯀꯥꯔꯛꯄꯗ ꯋꯥꯕꯅꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯗꯨ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯁꯣꯔ ꯇꯠꯅꯤꯡ ꯇꯞꯃꯥꯡ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯍꯥꯡꯅꯈꯤꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯀꯣꯟꯅꯊꯪꯗ ꯈꯨꯅꯝ ꯇꯥꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯂꯥꯏꯍꯧ ꯀꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯩ ꯍꯧꯕꯒꯨꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯑꯅꯞꯄꯤ ꯀꯥꯡꯂꯤ꯫ ꯑꯋꯥꯕ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯥꯡꯂꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯈꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯎꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯕꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯕ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯄꯥꯛ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯧꯐꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯂꯝꯕꯤꯒꯤ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯀꯨꯝꯊꯔꯒ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯃ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯔꯦꯛꯂꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯤꯞꯅꯕ ꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯊꯥꯕꯤꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯂꯦꯝꯕꯨ ꯆꯅꯤꯡ ꯊꯥꯅ ꯄꯣꯊꯥꯍꯟꯅꯕ ꯍꯤꯞꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯎꯕꯗ ꯃꯥꯂꯦꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯁꯣꯔ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯊꯔꯒ, ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯂꯃꯟꯁꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯍꯜꯂꯒ ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯁꯤꯡꯕ ꯉꯝꯕ ꯄꯤꯅꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯑꯅꯤꯗꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯤꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯥꯔꯣꯟꯗ ꯇꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯍꯩꯗꯦꯅꯦꯍꯦ, ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯊꯕꯛꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯇꯧꯕ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ꯫ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯁꯥꯡ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥꯕꯅꯤ, ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯟꯕꯒꯤ ꯆꯣꯛꯊꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯁꯔꯨꯛꯇ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤꯕꯅꯣ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯕꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯕꯜꯅ ꯇꯣꯟꯊꯣꯏꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯗꯨꯅ, ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯏꯅꯝ ꯅꯝꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ, ꯀꯧꯕꯒ ꯈꯨꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ, ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯉꯨ꯫ ꯇꯣꯟꯊꯣꯏꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄꯗꯁꯨ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯥꯂꯦꯝ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯧꯕꯁꯦ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯣ? ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯂꯒ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯇꯥꯟꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯥꯂꯦꯝꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯞꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯣ ꯀꯨꯏꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯁꯔꯨꯛꯇ ꯇꯣꯟꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯑꯅꯤꯗꯒꯤ ꯁꯤꯟꯊꯈꯤꯕ ꯄꯤꯔꯥꯡꯅꯣ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ꯫ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯃꯥꯂꯦꯝ, ꯅꯪꯗꯤ ꯊꯥꯃꯝꯕ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯁꯨꯛꯂ ꯃꯝꯂꯕ
kauzeng haraugi khonjel nattana karigumba amata takhiraba chingnunggi chiklaba khangpok sang manung asida ahal oiraba ikoi anibu thadoklamlaga nadom karigi chatlibano sel talusi haiduna nangbu aikoina hauduna purakhibane adoga nang yaudana aikoi karamna iramdam aduda hangani nange yumda kari haina aikoina paudamu haibano haugatlo malem tontoina malemgi thawai yaudraba hakchang adubu jazet konduna kaptuna leiringai nongan khiba khanghaudri nongale makoi ani amuk laktuna laurangbagi mafam saba amada humlasi khanaraduna wapal amagi mayai oirapta taing laba urum langba mafam amada yamna wana kom ama thangna tawduna asiba hakchang adu ngabong anina yomsillaga haina jajet punsilli adudagi jingsep aduda bukhatladuna phumjillamlaga makhoi ani aizol tamna lakli chingi lambini thekna koina kakhat kumtha tawraga yamna wana laklaga maraibakna thirisu khara chatlaga lamlong ani phangda mafam ama thengnari kadom pangna chatkadabano khangdri hangadabasu mi pong amata thengnadri ye thangba lambi aduna khara pikpa angamba lambini masida kaduna chatlamlabadi yamna nakna chatlaga gari lambigi khungang ama thengnaramgadabani adubu khara pakpa lambi aduna chumgadra khanduna aduda amuksu khudi thizanduna uprang upna tonthoi leimaida haida chawbala chengkhatuna yengbada nung amada sojinduna yet thangba mamit adu I hauduna yamna chawna pongkhatlamli mafam adudagi mana tonthoibu konduna puraklaga lambi mayaida yumdok pok oi loktang sang oi kari oi tawba amamba yum ama thengnari yum aduda posinduna chawbalna tonthoibu khiphallaga koithi thiduna jingjum tungduna leiba kom amadagi ising khara soklaktuna puraklaga makhoi ani khara thakminnari aduga chawbalna mahagi mamit mamai chamthokpiri adubu matam ado thingzillakpana numidang adumati mafam aduda makhoi ani yarik patarami mathangi numitni anganbada chatlagi tawbani adubu tonthoi tusanduna sokhiba aduna oiramali masado laihau hauduna ana zaina khangduna leibana matam ado khara thinglap haugatlaga khangpok sang adudagi thoraktuna khara chatlaga gari lambi ama thengnari adubu numit ado maraibakna phatribasu gari ban leibana makhongna tapna laktuna yamna wana aijol yorakhi aizol yorakpada police nupa amada makhoi thawdok khuding wari pumba liri makhoigi wari tabada mahaksu mathwai waraduna mafam aduda lairiba maitai kanglupki luchingba mioi kharada haisaduna mahaki yumda kauraduna thawdok adugi maramda khanghalli miyamna phana kuina anaraba matungda asibagi wafamsi kona khanarasi hauzik aikhoigi mangda lairiba anabasi hana laikatnanaba hotnasi haiduna tonthoibu hospital amada pukhatuna admit tawkhri mathangi numitni mizo ichil inaw mayamga maitai kharaga chawbalga loinana chattuna malemgi thawai yawdraba hakchang phumlambado lauthokhtuna purakli aduga malembu aizolgi Christian mongfam amada aroiba oina leiron chankhirami lakminnaraga malemna chatkri aduga makhoi anina